ndakubwire nka wewe ndabyo ukuntu umeze itaye yawe nukuri kwimana nuzosaza yo reka nawe urazi imyaka ufise wewe reka sheri mugabo wewe ndibaza waba warigeze kuzingama wewe ndiko ndakuraba mega ntibaguhaye amata amavoka utuntu nk'utwo umva yuko mubwire ko nagoye kwaje oya sheri sinavuze ngo waragwaye kwaje eka nukuri bizi none brage yiwanje sheri ndagukura Mungu wangu we kaza kana tungana jina nakareshi karanka ariko kugana n'ibitama bro gateye indagahanga kadandaza amavuka sa Chino hangayika jewe neza hangayika kumwe na sheri wanje ankunda genda we narakwanse ewe yareka brage reka comedy uwo musheri ibyo bintu nivyo nukuri ngo ntenda ngahangayika sheri umviriza uyo usanga ari numwe y'Imana yarongitse urumva numwe y'Imana gute usanga agiye kuvugisha funka ko nkora ikibi nk'icyo kandi ndanyuma ngahangayika umuntu tuvuga ku mutwe reka wo hangayika nyene none wiyumvira nkawe uri gatoto ndogo no gusira mu Yesu nani takubaza ikibazo kimwe rero kurondera iki none ndakurondeye none nakurondeye kagafu agafu nicara nga abantu barengana bitwengera bavuga ibyo bishakiye nawe kurandondera ico wishakiye kubatumye rero ushumutwe tuza kubicara ngaha none be ufise abana bangahe yo isubwana 8 abana 8 nani ndakubaza ikibazo kimwe rero kurondera iki none ndakurondeye none isaka agafu nicara nga abantu barengana bitwengera bavuga ibyo bishakiye nawe kurandondera ico wishakiye sa uzohangayika nyene je mpangayika none ndakubwire rero nibuze ico ufyina ubonye wese ufyinisha ubone ufyinisha Yesu kuravyumva nk'umutama nka wewe sa kubera iki wari wanyemenda umutama wewe zogira nisazure wisazure none nico gituma rero uca wirondera bwana bugishushe nyene ugacu uza no kuri je ngo ba umviriza wari wansavye 10,000 nese 10,000 gusa rawansa shakuyagumane nawe nkeneye wizuva ngo ngende kwikorera amavuka wewe umugore nawe kwikorera mbe ufise abana bangahe yo utwana 8 8 tubiri turacambura aho rero je niturikiri kumwe uravyumva nimba usigara ngaho ubwirira nimba ari biki je turi kumwe uravyumva nundi musi dusubije kumagara je nicare ngaha mugenda ndabona menga ibintu byari bimeze